Kita lanjut ka bawah dari situ tadi. Tadi sampai 50, sampai 60, sampai 70, 80, sampai 100. Ya. 110. Ko kito kembali ka urang bini tigo ko, 110. Itu di bini nomor 3. 120. Bini nomor 2. 140. Di bini nan tuo. 150. Marangkai. Indak sanggup mangaji sampai hari H yang tu dah. Lapeh siak dulu. Urang siak tu mandua tu, ado mantang dua taruih. Tu baa kok ando sadonyo kok tamaik kaji di rumah paja, di rumah rang gaek bak tadi. Kembali bak tadi nah, bukan ado tasasak, dak, tapi memang ado bahasanya dan ado kesepakatan untuk membuat itu tingkatan puluah-puluah tadi tu. Sinan latak. Itu peraturan nenek mamak setempat dalam nagari itu. Sudah tu, apa hikmahnyo? Baso dalam 10 tu, itu proses mayat dalam kubur, diterimo tanah. Baitu juo 20, 30, 40, jo 70, 40 dagiang kisai, 70 tulang basusun. Nah, ko di siko magicnyo ko urang maliputi. Tibo di 40 tu, makonyo urang manyanda macik kapalo takonyo mangaji tu. Kok baduo urang manyanda, mako jo urang manyanda nan nomor 2, baduo takonyo bagi ari tu. 40 nan sorang, 70 nan sorang. Ya. Dan biasonyo tu ari banamo kato urang, 40, 70, 100. Tu ari banamo. Urang biasonyo basarabuik sinan. Padahal itu kewajiban urang manyanda. Urang manyanda tu inyo tahu, mah inyo macik kapalo mah. Inyo tahu amalannyo, inyo tahu caronyo, inyo tahu mangaukan. Kok nyampang dalam kubua proses tako dalam 40 dagiang bakisai, makonyo inyo mambuek sarang-sarang bareh. Itu lambang daripado sarang-sarang bareh itu adalah lambang keadaan dagiang bakisai itu. Sapandai-pandai urang mambuek sarang-sarang bareh, tapi kan tu 40 guno dah. Kok kajang tu dak urang tu nan salah mambuek tu. Cuman dagiang tu nan kajang tu baranang, maaf sajo lah. Tapi lai lamaknyo rasonyo dan lembutnyo, ya, berarti diterimo tanah. Itu urang dunsanak nan macik kapalo tako yang tahu. Iko kajang, astagfirullah, deh, dunsanak den. Nyo ta'aliakan, nyo kirimkan Al-Fatihah, nyo bantulah gitu. Mako ringanlah beban dalam kubur. Yo kok salamo ko sampik balau, tantu ado kalapangan. Kok awih tantu sajuak balau ado dapek aia satitiak namo. Walaupun hanyo satitiak, tapi lapeh awih saat itu. Yo kok kalam, adolah agak tarang gitu. Itulah tolong dunsanak nan, sabananyo dunsanak kontennyo tu itu, nan urang nan maambiak 40 tu. Kemudian baproses 50, 60, 70. Dapek dagiang habis. Tulang basusun. Sapandai-pandai urang malamang yo, 70 tu. Matah lamang ko. Tulang dak tasusun. Tapi lamak lamang nan ko. Candu kito makan lamang tu. Berarti tulang tersusun. Runtuah lamangan, berarti runtuah kubua dalam. Runtuah kubua. Banyak pertandanya tu. Itu magic itu. Si anu balo ciek tu nan pandai malamang tu. Dak dipandai balo malamang. Tapi kok dak diterimo mayat tako, dak tersusun bak tako. Itu lamang. Nah, kalau itu terjadi, iyo urang nan maambiak 70 tako, nan magang palo tako, inyo tolonglah dunsanak. Tapi kalau urang lain maambiak, tak lamak lamang, tak lamak sarang-sarang bareh tako. Eh, si anu lah masak, si Mandang Baru tu iyo. Manyalah jadi leh. Padahal nyo mah keadaan mayat dalam kubur tu sabananyo seperti itu. Kemudian 100 barasiah. Ado di kala ta'ali tu baliak, ta'ali tu. Barek ta'ali ko. Ya. Takantuak urang. Cubo rok gadang urang bata'ali. Ah, bana urang pasuang gitu. Ado bagian nan naniang ta'ali tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aniang. Dan bata'ali tadi tu kan kulimah nan nampek. Iya. Ko mak, ko ketua sentil urang ko, urang siak ko kini ko. Artinyo ko urang siak-siak ko yo. Mari kito ulang kaji baliak, kok dak baiko kajadian. Kan kulimah nan nampek lah. Iya. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nauzubillah kito manyabuik itu. Kalau memang pandainyo urang siak tu mambaokan, andaknyo ado panyuluahan itu dinyo kurang banyak ko. Pak manolong balo mah di dalam, di alam barzah ko. Wah, aku tegetek-getek. Mana kok ka asik awak. La ilaha illallah. Jadi ado guru nan maaja, Pak Tuk Masa. Baso geliang tu dak sembarang geliang. Batuka angguk je lah, lah urang. Ah, tu ah. Batuka angguk. Lah, tidak kan? Iya. Tiada kan? Tiada Tuhan. Masuk tu. Selain Allah. Di Tuhan Allah, Tuhan Allah tu nan masuk ka ati. Jadi, ndak la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndak ado tu. La ilaha illallah. Nah, itu yang terjadi. La ilaha illallah. Jadi masuk la ilaha, ha Tuhan, illallah, di Tuhan Allah. Tu nan masuk ka ati. Iyo, sampai pengajian awak, sekurang-kurang kito tahu itu. Ya. Kuli mano nampek? Nyo itu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, caknyo. Taruhlah. Barapo geliang? 10 geliang. La ilaha illallah 10 geliang berarti 1000. Nan satambah bara? Banyak ulama, setengah ulama mangecekkan baso 7777. Ado nan mangecekkan 6666. Ado nan mangecekkan 77.777. Ado nan mangecekkan sekian. Itu kan pendapat masing-masing tu. Tapi nan jaleh, Tuhan kan kok dapek kan sebanyak mungkin. Bertasbih lah kayaknya. Surat Al-Ahqaf ayat 56, kan yang kecil kan. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Tuhan dan para malaikat yang bertasbih untuk nabinya. Tuhan sajo bertasbih dia puji malaikat untuk nabi. Awak kok dak takana ko nabi, dak takana Tuhan lah. Lupo kacang parak ni, dak jo kulik lupo. Jadi, cuma Itu makonyo kok dak pas kito mambaco baitu tadi gitu. Bukan menyentil lah. Tapi, Mamelok. Yo, para guru mangecek memang model itu tu. Ya kadang, ya setiap mengucap suatu kalimah la ilaha illallah tu baik. Tapi akan lebih baiknya dengan dimaknai kan begitu, Pak. Dan itu sebaiknya. Iya. Kan kita mencari yang sebaiknya, lebih sempurnanya. Iya. Maambiak uduak lah dulu, manjua aia lah dulu. Sudah maambiak uduak tu, batarokok sajo. Tu mota, bagunjiang. Mulai lah tak liang. Itulah kejadian. Tapi siapa yang bisa berbicara serupa itu? Tentu iyo guru nan tahu andaknyo. Sampaikanlah walaupun seayat. Tadi itu kan masalah takliah. Ya, larutlah kito di itu. Tapi bagus juo kito ko batanyo tantang itu, bagus juo kito ko mangecek tantang itu. Ya, mudah-mudahan ada perubahan. Kalau nan agak elok lah gitu. Iyo sih, kan bajalan dak salangkah sampai, bajalan mancang dak sakuik putuih. Ado proses. Untuk basuo nan elok tentu tatampuah nan buruak dulu. Kalau manampuah nan terbaik, tentu yo tatampuah nan gak baik dulu. Yo, mudah-mudahan bisa dapek dielok sih. Dah tu masalah mangaji. Jo mangaji tadi dek karano tagak 70, tagak malamang. Itu lah mulai basadakah. 80 ado lah sadakah. Sampai baku manyaratuih. Ka sia kato basadakah? Kan ka urang siak nan bilang ari tadi. Kan kapado dunsanak awak nan manyanda bapak awak tako. Dunsanak awak nan manyanda dunsanak awak tako pulo. Ka sinan kito basadakah. Nah, itu apo tu sadakah tu kan? Dulu kan sabananyo sarabeta tu memang jo kain kapan labiah, kain kapan sacabiak tadi sabananyo. Ya. Tu dulu udah itu. Jadi sarabeta tu bajaik tu, jaik tangan. Jadi sarabeta untuk pambungkuih aia salabu, aia saloki, nasi sasumpik. Ya. Itu kan untuak sia? Itu kan untuak mamak atau bapak awak tako nan manyanda jo urang siak, kan urang siaknyo ka surau. Ya, di surau pi nyo tanak sorang, maklum lah urang siak namo. Sabuiklah naiak ka surau kan, naiak ka surau pi surau dak ado dapua. Babuek dapua tampek batanak bisa. Nah, tentu Itulah nyo ka surau, untuak bakanyo di surau. Sudah tu nan mamak tadi, bah, aturannyo nyo mancarikan tu anak inyo sarinan tu, tapi dek karano mangaji, dek tangguang jawab inyo kapado si mati tadi, dunsanak inyo, manyanda inyo sinan, tantu abih sari nan tako. Ya. Tu nan sari tako tantu ka untuak paruik inyo tantulah baguno untuak jadi baka dinyo. Itu sabananyo makna sadakah itu. Dah tu bako di manyaratuih. Kan itu pakai kasua. Langkok, mulai dari tapak sampai ka puncak kapalo. Ya. Mulai tarompa sampai dak ka kupiah. Sadolah langkok. Bako cando tu bana kito manggih ka urang manyanda, urang siak. Urang siak tu nyo lah manolong mantang doa ka pihak awak taruih. Nyo bantu awak. Tapi kadang-kadang urang siak tu kan risiko lo lamak di urang siak. Daripado tukang pidato sanang lamak di urang siak. Apa sajo doa agak 20 amin atau 33 amin dak. Tu mati urang kasalapan di nagari tu. Awak urang siak, lo tujuah, lo salapan lampih apo kasua. Ka tukang pidato, alang-alang dapek. Yo, kalau minta jari lah. Nah, dah tu, apo pakaian tadi yang dia tu? Pakaian si mayik tadi, pakaian si mati tadi yang pernah baliau pakai sehari-hari. Itu sabananyo yang lebih afdal daripado tabuang, siapo nan ka makai di rumah? Ya. Minantu ado di rumah, kok pakaian bapak minantu, dak ka mungkin lah minantu makai pakaian mintuo tu kan. Yo kalau ado anaknyo. Tapi seiring zaman, tentu dak ka mungkin lo lah sekeluarga ka mambagian. Nah, boleh. Itu lebih nilainyo tentu lebih bagus, ya, lebih baik. Kenang-kenangan namonyo disimpan lah baju apak agak sapasang, agak sapatagak. Boleh, tapi sebaiknyo itu memang diagiah juo pado urang nan lah ka tapakai di urang. Itu kini kan indak. Ini kan ado di sana awak di Jakarta nan buek kabek pinggang. Ulah lah kabek pinggang rancak lah inyo jadi. Kulik lepis 501. Kulik lepis 501 haragonyo, ya, satangah juta lah. Ni kok nyampang, kok bali mati sek do HP tu, kan bali HP baru lo urang manyanda kan. Jadi, itu sabananyo itulah dunia. Tapi, bak tadi, hakikatnyo urang ndak tahu. Hanyo standar sajolah, gitu. Standar sajo. Itu contoh. Itulah sisindai sabananyo. Sisindai ko ado sisindai elok, ado sisindai tak elok. Sisindai tak elok tantu, ang manyanda apak den lah. Angku nyanda apak den, apak nyanda apak den lah. Tak ti apak, apak den bagi piti den tadi. Nah, itulah perlakuan urang nan manyanda. Kalau seandai bapak manyanda di urang, di sanaknyo, apo perlakuan bapak terhadap anak? Kau kan itu. Bantu itu kok dak ka tairiang kan, eh? Sakurang-kurang tu di bawah itu saketek. Baitu juo kamanakan. Nyo ka rumah ranggeknyo biaso agak duo kali, tigo kali sahari. Sakurang-kurang agak sakali tigo kali bisa manyilo rumah ranggek awak tadi. Awak sanda tako. Sanak awak tako. Kemudian ka sawah dak bisa kito mambantu. Anaknyo bagai kok nyampang iyo taniayo, namun dak bisa kito manolong. Kok jiwa sanak nan laku babayo sanak. Bak jadi urang nan mati tadi sanak. Kecuali ciek, yaitu lalok jo bininyo. Bisa-bisa juo, tapi tu lah caro lain lah. Tu nikah, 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 nikah itu. Bana kok urang manyanda nan tu nungku macik kapalo. Artinyo kapalo rundiang, kapalo jadi bapak, kapalo jadi mamak, itu kabalau. Dak putiah di awak. Tu kok ado lah putiah bana di awak, kabalau dak jo tahu. Iko nan indak lah kini, tu ang nyanda deh. Ah, den, iduik biaso dah paniang lah ka malian dagiang tu. Anak-anak makan dagiang. Nah, di siko lah masalah. Ado inyo jadi pagawai. Contohnyo inyo manyanda urang. Pagawai randah lo leh. Mati urang agak baduo, agak batigo. Baliau juo nan manyanda. Lo jadi pagawai. Gaji baliau sadak pas kan untuak anak bini baliau. Samantaro dagiang ka dibali. Samantaro ari masuak ari elok, namun di bulan Sa'ban, di akhir bulan Sa'ban, kito harus maantaan dagiang kapado anaknyo, kapado dunsanak. Apo lai kok bini baliau agak tigo puluah, baranak lo baliau agak sakian baleh tu. Taruahlah sakilo-sakilo kok tigo-tigo, kok tambah ranggaik ciek, jadi lah 4 kilo. 4 kilo bak kini 150 di ateh meja ni, jadi ampek. Bilang baiak masuak lah. Nan awak dak ado makan sabagai itu kan. Jadi, gaji itu tu nan nyo balian ka dagiang tako. Kalau lah sadakah ka untuak manolong anak tako, nan nyo sanda urang tako, jo kamanakan rumah ranggek urang nan mati tako. Padahal itu ya, nan sabananyo itu kan pemerintah manggajinyo kan untuak kehidupan anak bininyo sabananyo. Nyo jadi panimbang pacan. Tapi dak tangguang jawab namo iyo nyo kaojo. Walaupun baban barek singgulang batu, iyo bakaojo. Nah, anak iko lah tabungkuak-tabungkuak dek mangau. Tapi andaknyo, "Mak, mak nyanda urang, Mak. Ko, tolong, Mak, bali dagiang tu. Kan untuak adiak-adiak dah, Mak." Harusnyo model itu. Eh, Pak, ko ampia dagiang ka den? Eh, sawah sinan masak, Mak, padi. Buah-buah sinan tu masak, Mak. Den manakik gatah sagalo macam. Mak nyanda urang. Eh, den lai bagaji, Jang. Eh, gaji Mak tu kan untuak anak bini, Mak. Iko adat ko, Mak. Andaknyo ada timbal balik saling mengingatkan sarupo itu antaro kamanakan jo mamak. Tapi kan kadang-kadang mamak ko dak ado manyilo kamanakan, itu dak tantu dinyo dah kan. Ya, sabananyo, ya, melalui iko ko, carito-carito gini, Pak. Mudah-mudahan pasan ko sampai. Kito mengharapkan sampai. Sampai, jadi, apo namo istilah tu? Oh, iko lah artinyo tu. Model iko caro manyanda tu. Memang, taruih model kito-kito tukang sanda, tukangnyo. Tapi nan manyanda tu, lai sadonyo. Iyo. Ikuik terlibat dalam itu. Terlibat dalam itu. Anaknyo, bukan artinyo kamanakannyo. Si Maliputi tukang sanda, ditanggung jawab penuh Maliputi, tidak. Tapi seluruh kamanakan Maliputi tu batanggung jawab, inyo nan manyanda. Si Maliputi yang sekadar manjawab, yang tertanggung sabananyo kaumnyo tadi. Ah, tu. So, apolah tu, bak nan kok sia-sia dapek sarebeta. Ini kan kain kapan aku kan tukar dengan sarebeta silungkang. Iya. Oke, itu. Ya, sasuai lah jo model. Sakali gadang namo, sakali tapian baralih. Tapi kan lai tapian juo namo. Walaupun lah baralih bana. Kok tadi kok iyo jo labu urang manampuah aia, kini kan lah jo botol. Bahkan kini lah pakai teh botol, pakai aqua. Buliah. Ndak ado manyalahi itu tu. Sudah itu isi sarebeta tu baitulah. Bak kecek urang namo, kecek kayu, kecek bahan. Gadang kayu, gadang bahan. Ndak lo ado batasan. Jan lo gadang sakaka pado kabo. Ah. Tapi awak dak ado diadokan, ah, tu nan jadi mularat. Nah, urang bako dibuek itu tu, tatanan itu tu, itu kan salamo 3 tahun kalender itu berlangsung. Maantakan dagiang, maantakan apo tu kapado paja, kapado dunsanak tako, kapado induak tako. Dan urang nan awak sanda tako. Labiah tahun kaampek baa lah. Labiah dunsanak. Kadang-kadang memang itu. Ah, lapeh baban. Sanak babannyo dak akan pernah lapeh, lai ado juo anaknyo, lai iduik juo bakaturunan juo nyo. Kok anaknyo berarti anak awak. Bukan bininyo bini awak, idak kah? Kok andenyo berarti ande awak. Kakaknyo berarti kakak awak, sadoalahnyo awak, kecuali bini dak kuah. Salah. Bacucunyo, cucu awak. Dulu kan tigo tahun ka sawah. Tigo tahun ka sawah tu, tahu ndak? Tu sampai tahun 70-an sampai 80 lah. Itu masih ado padi ciredek. Padi ciredek ko 8 bulan lamo. Pendiamannyo 6 bulan. 8 bulan tambah 6 bulan, labiah satahun. Ya. Itu pertanyaannyo. Bang, kok perlu mangaji? Kok lah ngaji, bah? Mangaji mamantai kambiang, mamantai jawi, bahkan pangulu mamantai kabau. Untuak apo itu? Tadi kito mangaji apo? Ado sako sairiang jo pusako. Ya. Ado sang sako. Ado pandam pakuburan. Artinyo ndak sambarang urang. Datuak maliputi. Pusakonyo mano? Pusako dalam lingkuang pangulu suku sapanjang. Itu pusako. Kalau dengan mangaji mantai kabau, bara harago kabau, Cik? Pulang banyak. 25, 30? Taruih 30 juta. Penyelenggaraannyo 1000 padi. 1000 kali 1000, 10 juta pulo. Ya. Jadi alat sadakah tu barapo? Taruih 10 juta pulo. 50 juta. Harto maliputi barapo lah, weh? Mau sakik dak? Nah, itu. Menghargai itu sabana-bana. Iya. Salamo ko kito lah bebas, dak ado urang malarang awak di ateh arato awak tu doh. Tanah nan pucuak sinan, paliharo nan banyawa sinan. Lah bara lah investasi awak di ateh arato nan awak miliki tadi. Cuman kadang-kadang arato tu kan dak padiang sajo. Mamak mati pulo, ja ka den kaji ko. Maupek mamak. Mujur ado di mamak, kalau dak ado di mamak, tantu lo kito di mamak lah. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 261. Mangecekkan satu biji menjadi satu butir, menjadi tujuh tangkai. Yang tujuh tangkai bakal menjadi tujuh arai. Artinyo dengan satu biji tu akan menjadi 700 biji nan tibo. Itu surah Al-Baqarah ayat 261. Jadi, bako satiap bijinyo tadi, itu nyo akan tumbuh. Tumbuh, kemudian mati, tumbuh lagi, tumbuh lagi, tumbuh lagi, tumbuh lagi. Biji partamo tako awak nan mambawa. Berfaedah dak? Ya. Nah, baitu juo nan elok nan kito sampaikan. Kaji nan sabananyo nan kito agiahkan. Inyo pakai bakaturunannyo, sampailah ka muridnyo, sampailah ka muridnyo, sampailah ka muridnyo, sampailah ka murid. Sampailah kito manarimo dalam kubua. Sampai hari berbangkit nanti. Anak yang saleh. Iyo, kalau paja kokok nan kecek Al-Quran ka model itu. Anak perempuan untuk ayahnya, anak laki-laki untuk ibunya. Makonyo anak perempuan tu ayahnya menikahkan. Nah, itu keturunannya, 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 itu kan darah daging daripado urang yang menikahkan itu tadi. Nah, itu disampaikan secara baik-baik kepadanya, maka menerimalah, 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 sampailah keturunan-keturunan nanti. Berfaedah kan? Itu cerita nan tigo nan paralu kecek meliputi tadi. Nah, itu lo, kalau seandainya harato pusako tinggi ko dulunyo bagi-bagi di urang-urang tu, memang tantu kito dapek iduik siko lai. Kadang-kadang urang tu urang punah tu, mujur lah punah. Kok dak punah, bakah? Jadi artinyo urang nan kito kajikan ko kan, inyo punyo peran di samaso iduik. Artinyo kito menghargai jasonyo. Ah, tu, menghargai jasonyo. Inyo berperan. Menghargai jinih awak tu ndak sembarang urang. Apo fungsi? Fungsi tentu kantuak si mayat. Kantuak ibadah awak itu fungsi ma nan elok sabananyo. Walaupun si mayat.